La scène de Zoé Delrieux. On me demande s'il va se réveiller, mais je n'entends pas de ronflement, donc c'est bien quoi. C'est le jury, d'accord, travaille aujourd'hui. On est comme ça, le jury. Tous les dimanches, tu l'entends complètement ce qu'on dit. Allez, bonne route à vous, ronfleur et Zoé. Réveille-le bien. Allez, allez, allez! Qu'est-ce qu'elle fait? Dommage, c'est la Voilà.